Мамуковтың қайсы же 2004-ші жылы не істегісі келгенін қазір уақыт келді. Бүгінгі таңда енді бір 100 миллиондай көлемінде қарыздан құтылдық. 1 миллион 800-ден артық бере алмаймыз мысалы. Биылғы жалақының несі патология? Патология. Биыл біздің Қызылорда облысында қайсы футзал командасы болады? Стадионның құрылысы биыл басталады ма? Нақты. Хабарыңыз бар ма? Нақты хабарым бар.